baphulaphuli into yoba ke iintonde zethu zikhona ngosuku lwanamhlanje. Mandiqale ke ndibulise phaa ku-Alita. Alita, hayi. Bhuti unjani? Philile, enkosi kakhulu. Uyaphila nawe? Nam. Okay, nkosi kakhulu, ndinivele ezantsi ke. Mandikubulise, khange sikuve miyolo. Bulisa nawe. Molweni bhuti, ninjani? Philile, nkosi kakhulu ke. Mandiqale kuwe Alita, uzibulisele ngokupheleleyo, uzichaze kumphulaphuli ungubani. Oh, molweni baphulaphuli bakavukani FM. Igama lam ndingu-Alita wakwamazwi. Namhlanje sizokwenza i-interview about i-pageant besiyingenele uMr and Miss Revival. Enkosi. Okay, nkosi kakhulu. Bengicela uzandibetha ngala intro niyenza kanipha estage. Okay, uDani naye makabulise azichaze ngokupheleleyo. Ebulisa kuni baphulaphuli, ndinguminoyo loDani mna, ndihlala eUnifound. Namhlanje sizokwenza i-interview ebesiyingenele. Ye-pageant ebesiyingenele, eya-inspirisha. Nkosi. Okay, khani ngichazele igama layo le pageant beningenele. Mr and Miss Revival. Okay, Alita, uqhube njani? Oh, nangona bendisoyika ndiye ndazama kodwa ndaqhuba kakuhle. Bendingazithembi noba ndingaphumelela ndize ndibe yiqueen kaMr and Miss Revival because bendike ndanayo nengxaki. Ndiye ndapetyeka nasestage but ndazixelela ukuba i-confidence asoze ndiyiluze noba ndiwine njalo. So xa uyiqueen sube ugqwesile ubabethe bonke. Ewe bhuti. Okay, uyiqale nini i-modeling and wamotivatwa yintoni? Oh, hayi bendiqala kulo nyaka bhuti. Into eyandenza ndibe nomdla kwi-modeling. Nam ndandifuna uphuhlisa ikamva lam, ndandibona ukuthi ndiyayithanda le nto. Ndaqomba khambe ke ndiyizame, ndangenela i-pageant kaSis Unathi, then ndaziphruva, ndawina, ndayiqueen. Okay. Xa sibuya kwintengiso sizawuva napha kuMinoyolo into kokuba yena uqale nini ukungenela nokuba imodel and then wamotivatwa yintoni. Sibaleke ke mphulaphula sekhaya siye phaa kwintengiso ngolu hlobo. KwaBuco siyazi ukuba ukwakha kwempumelelo kuqala ngokuphothulukileyo kuphele ngokuzingca. Kubakhe abasakhasayo kuya kwabakhulu siqinisekisa ngezixhobo, imateriali nokunixhasa ekwenzeni umsebenzi ochanekileyo usaqala nje. UnoBuco awuwakhi wedwa, sisoloko silungele ukuphumelelisa iprojekthi yakho ukusuka kwisiseko kuye kuciciyelo. Kuwo onke amanqanaba akho okwakha, alisa noBuco. Buco. All right, nkosi kakhulu ke. Yolo, ukhona? Isekhona bhuti. Okay, khasibalisele wena waqala nini ungenela phaa kwi-modeling and then wamotivatwa ngubani? Bendiqala nam ungenela. Yho, ndandisoyika futhi. Umuntu ondimotiveyithayo yitshomi yam uSomilanga Ingcokazi. Umane ndixelela mani uba ingandifanele i-modeling mandingene. Ndiqonde nam hayi mandizame mani. Nangona ndandisoyika. Sasithembiselana ke no-Alita apha uba izawuba ndim iqueen, mna ndisithi izawuba nguye iqueen. Yayiyo ke itshomi yam and ndamvuyela, enkosi. Okay, ndifuna umxelele uba akanawuphinda. Nako ecaleni kwakho mxelele uba akanawuphinda. Well, ndiyafuna utshekisha ke ngoku. Ithini into now that niphumelele ingabi khona i-charity work okanye i-task enizinikiweyo khane sibalisele siqale kuwe Alita? Ewe zikhona bhuti i-charity esizinikiweyo but asikazenzi mna noMinoyolo besisaqokelela imali kwenzela sizokwazi unika abantwana abangathathi ntweni into ezibambekayo. Okay, ungakhapha usichazela what is the idea eninayo uzotika? Oh, i-idea esinayo noMinoyolo Dani kukuthenga ii-pads for amantombazana, then sidonate ngazo, neempahla esingasazinxibiyo sidonate ngazo kwabantwana abangathathi ntweni. Okay, ngeyiphi le ndawo niyitargetile okanye isikolo eninqwenela uyokwenza loo nto kuso? Oh, isikolo esinonqwenela ukuyodoneyitha ngezo zinto kuseFuncola Primary School. Izinzephi iphi yona?
isemlungisi. Oh, Ecoman. Okay. Minoyolo, wena zeziphi ezinye izinto ofuna ukongeza kuxa wakho mhlambi nizawuzenza now that niphumelele? Inye into ebendiyicinga mna mhlawumbi senze some soup kitchen kanje yabo because abanye abazali umzekelo abanye abantwana bayayipay igrant but abatyi enough, so ne-soup kitchen ingasinceda kwelo nana labantwana sizawube silithathile. Enkosi. Okay, ndiyafuna ke exesheni ndinikhulule kodwa ke masiqaphele uba u-2025 usemtsha, khani nibalisele ngokwe-plans zenu zeziphi ezinye competition enijonge kuzo. Minoyolo. Mna ndijonge ungenela uBlack Diamond Okay. because kuyawinwa phaa and kuthiwa kukho abantu abashoyo ngestori sabo. Ndifuna ubona abo bantu bashoyo ngestori sabo nam ndibabonisa uba ndishoyo ngesam istori. So you prove point phaya. Sure, Alita. Enye ipage endinganqwenela kuyingenela mna nguMiss Ubuntu Bethu. Ndiphinde nakhona ke ndiyozibona uba ndifit kangakanani na for imodeling kwenzela ndizokwazi nokungenela kwezinye eziphezulu kunoku. So uyamoyika wena uBlack Diamond? No, andimoyiki bhetele. Okay. Kanti sincede ke kubantu abamamele ngeli xesha oontanga benu nabanqwenela ungena ke kule industry ningabamotivator, kanti bachazela uba nifumane kanjani kuFacebook mhlawumbi nenamba, even nabantu abafuna ukunixhasa kule charity work nifuna ukuyenza banifumana kanjani? Siqale kuwe ke Alita, Facebook, i-social media platforms nenamba. Oh, okay, mna kwi-social media platform igama lam kuFacebook ngu-Alita Masi, then inamba yam kaWhatsApp ngu-081 4510 398. Okay, Minoyolo. Mna kuFacebook ndinguminoyolo Dani. Inamba yam ngu-073 258 3781. Alright, siyivala ke ngoku, siyivala ngokuthi ndininike ithuba nibulele abantu abanixhasayo ke yonke lento niyenzayo. Ngoba nomcingayo Alita uselibulela ke nabantu abakuvoteleyo. Abantu endibacingayo ndicinga umamam uye wandixhasa kakhulu, nangona bekungekho lula imali ziyabiza mos ii-pageant, then Yeah. wandixhasa ngaloo nto. Ndibulela kuye kakhulu nakwabantu abandivoteleyo ukuze ndifikele kweli nqanaba bandinika isapoti. Ndibulela nakutshomi yam uZintle Matyeni. Enkosi. Okay, Iyolo. Nam ndizawubulela kumama wam kakhulu because ukwazile umama undinyamezela and ngokwakukhutshwa imali ye-entry fees wayengenayo, but nosisi Unathi wakwazi undilinda ndiyikhuphe imali. Ndiyabulela nakuwe sisi Unathi, netshomi yam uLethu noSinovuyo, enkosini zitshomi zam, nakuni bantu abandivoteleyo, enkosini kakhulu. Alright. Nkosi kakhulu ke guys, siyabulela ngexesha lenu. Siyivukane FM sininqonelela ke impumelelo kwimizamo yenu. Nihambe kakuhle. Enkosi. Alright, nkosi kakhulu mphulaphula ibinguye ke uAlita Mazwi naye ke uMinoyolo Dani. uAlita ke i-queen, then uMinoyolo yena i-first runner up phaa ku Mr and Miss Revival Eastern Cape 2025. Uvile ke izinto abaza kuzenza mphulaphula. Uba ke unaye mntana oqonda uba udinga uncedo ungasondela phaa kubo, uthi xa bedonata baqale ngaye naxa bezawuzisa ke i-soup kitchen babancede abantwana. Alright, masibaleke mphulaphula sitshekishe uba siyanjani na kwezemidlalo. Siyakuphizo ke ngoku sotshekishe uba kwezemidlalo sihamba njani nakho imidlalo